Sarthe Ronghang lapen Langtuk Ronghang arong arat Congress lapen APHLC atum bang 40 sose atum BJP along chepa-okdun. MP kilik nangleji ong isi party kachesan isi party chesan asonsi thekponlong. Sonsi pini niphai 28 arni Phuloni constituency kaparlo Sarthe Ronghang lapen Langtuk Ronghang arong arat atum amethang aparty aphan ning kachethe kave pen ajok APHLC lapen Congress asong pen bang 40 sose atum amena party along pen che-ok kangsi BJP aphan mate Pudum Apuk aphan ho-or kipidun. Bangso kedengpon amei along alihi aman peng pen kachetongdun MLA Dorsing Ronghang, MAC Kangbura Killing, Phuloni VDC Chairman Dhoniram Ronghang lapen ongdung atum chetongdun. Mei along kachethanpon nangtum apor michit ahut BJP asong along nangcherap chetodun ke mepik alamlo puta ningjepon. Lasi klemdam rapet nang pusi ning pathepon. Lapen APHLC aphan karbokpon Sixth Schedule pusi kaita hangkong. Kitap otpon lokpo arong arong kedam Sixth Schedule ke dorde pusi hemprek nangji pulo, non abangke ketheksi kachekrong kitap otpon lokpo arong arong kedam theksiar atum ke kitap otponpe, non kethek thedet ajoksi kitap otpon loklo puta arbokpon. Phuloni pen Sewa Bey report, TK News. Aphrang Congress ahut ke seka 3 poisa pinang. Pen BPL, APL ke seka 7 poisa pinang. Non ke seka 1 ta pinangne. Covid ahut ke pata hini, pata hini keron. Long ma longle? Te BJP nya longle ke long. Dak arong Orunodoi bang an kelongdun, to hari jirung tha. Inut ta longlelang. To, kilo bang an kelong ma lo. Bang hini kelonglo. Acha. Kelongle atum do na. Dak arong self help group, group ko-an do? Group ta ave. Manja Soresing Ita Bhata along sai kachongdat Bihar Vaishali alongri Nandalarpar amekar MD Afsar Alom asopo Sajid Alom pu inut abangphu Karbipi arta ningkan 16 aphan cholangremdet pura Manja raikom asaikhi atum kenep kangnang. Birta keripdunlong ateng pen ke hem aduta abang kave avarsai cho-ensi a-osopi aphan ram anatthu ponbor-isi cholangremlo. Bangso apor ahut banghini asarpimar thekdunlongsi nepdunlo. Lapen Manja araikom asaikhi atum aphan paridenglo. Karbi Anglong arlo nangkedodun sai nangchongdatdun chot atum ta kopi apotsi Karbi akhei aphan nanglangrop pen lapuson so-arlo aphan kelang un-e akesung pen pajok un-edetlo. Lapusi aphong aphong langprong pen kengsang akhei aphan ani pathebom puma. Inut aphan ta amek paphrang dak a-ok pachunghur an akangsai pithekthelo ma CEM Tuliram Ronghang. Chijinso meme, chephere meme, chetherak meme, arnivang bang nangkelangrem ta chichak nanglun puma. Ili Karbi akhei atum, ilitum Karbi aso angjir ke lahai a-ot langno kengsang arideng pen chepajok un-elo ma. Mekprang melo Karbi Anglong keja atum ta sungpik alo Karbi akhei atum. News Desk Report, TK News. এই আপোনাৰ চেনেলৰ মাধ্যমতে আমি ক'ম যে আমি শুনি পাইছোঁ, এই অলপ আগতে আমাৰ KSA, Manja KSA ল'ৰাকেইটা আমাক ইনফৰ্ম দিছে যে আজি ৰেপ কেছ হৈছে। আজি ৰেপ কেছ হৈছে। এই ৰেপ কেছৰ কালপ্ৰিট হ'ল মিয়া মানুহ হয়। মজিদ, সজিদ আলম। সাজিদ আলম। সজিদ আলম। এক মিনিট। কি নাম আছিলে? সজিদ আলম। সজিদ আলম দাদাও আছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। তাৰপাছত ছোৱালীটো বয়স নাই, এইটোতো 16 ইয়াৰ্ছমান হৈছে বুলি আমি ডিটেইলছ গম পাইছোঁ। এইটো পক্সোত এক্ট মানে হৈ যাব। আৰু এই ৰেপৰ কালচাৰ আজিলৈকে শেষ নোহোৱাটো আমি আচৰিত হৈছে। কিহৰ কাৰণে ইমান ৰেপ যে হৈ আছে এইটো চিটুৱেশ্যনত ভাবিবই পৰা নাই। আজিলৈকে আমাৰ ছোৱালী মহিলাবিলাক আজিলৈকে ৰক্ষা নাই। এইটো বস্তু বহুত মানে দুখ পাইছোঁ আমি। আজিও আমাৰ ভণ্টি aphan non anta mesen result nangvanpi thekthe. Kaita laso kacholangrem, kacholangrem dover apot non pen ke neli ahin pen ke pachinidun ke lahenlo. Jongsi laso amonit aphan kelo ba laso amonit aphan lapu ningkan kethom phli beng matsi court pen ba nane pen bail en pen kelo pulo tangte laso amonit pensi nelitum pangcheng damji, nanglitum adai che-en nangji lapen Manja thana aphan tame nelitum putekanglo lapen kedam ladak Karbi Anglong Police aphan kapachini lahenlo, nelitum non pen ke komatne a-osopi aphan kacholangrem kedo pulo tangte nelitum methangsi ingsaiji lapen nelitum akangsai along ning angbong ning chejokdun longle. Ko-an lone aron pini angbong pen, ko-an lone aron kepado isi kali hini kali POCSO Act, rape case, kopi pi lone aron nangklangbomlo. Ta laso kangton, laso a-rape case, laso kacholangrem non anta ingtontelang. Lasi itum chetherak meme Karbi Anglong along ke kaita ibang kaita bang pen angtan pen kevang atum si nangkeja pini jo kedamtang itum ingjir aphan tame emethang amonit pen nangchengthudetlo. Lapen lapen aphrang ta ko-an emethang amonit atum ta charlidunbomlo. Lake malo pote bang akhei bang pen, lata bang akhei chot kali. Hu konat lone pen kevang, ladak Karbi Anglong along angkur aphelong kave pen kevang atum si cholangrem tekangpo, lason nangpinchongbom. Lasi non pen ke nelitum ke ladak Karbi Anglong along ke lason karjulong pulo tangte nelitum methangsi chingsaiji, methang a-Sixth Schedule aron do, methang a-customary law do, nelitum methangsi chingsaiji, police atum nelitum aphan nangpasiksak longle, lapen ain kanun aphan nelitum nangpasiksak longle, aron atum nangpasiksak longle. Acha sir, ante pini kopai kelangno ilitum angjir pini lapuson kacholangrem along kopai kelangno pen kephodunlok angjir amen kopulo ni? Amen abang neli disclose klelo athe alangli under pini lang, minor lang. Lasi alangli so so ke thangta chinine. Statement ke lasi kachipilo, alangli thana aphan, police aphan kepachini ke lahenlo, neliphan hem pen nangsanpon thorthor si, hu habit nangpondet pusi alangli chethanlo. Lasi lapen asonthot, oh, lake phasi pivek nang laso amonit aphan ke. Laphan ke vekvek nang. Phamri pen vekvek sir, nang ante laso la amonit ke. News 7 North East kelang arat atum aphan nangli ahin pen kopine alangli kepho kesungdet non akopai kelangno atum aphan sorkar pen pini ahem asor pen ba la kesung kephovek amonit aphan, ahem ingjir aphan kopine kerap nangli ahin pen kopine kipuji do ma? Abinong et abang ke aron ateng pen kangsaiji pusi nelitum aphan non nelitum aphan sir ladak Diphu pen DSP sir vangsi nangchechaklo, lapen alang abang pulo POCSO Act under pen isi a-compensation kipi do-i pu la tame piponpo. Seta lahai le pi setame halaso so akai ke kephalangno tekang si kedolo apotsi. Karlitang Rover Ronghang aphan apran karmut atum aphan kenep chekchedet apot Bokakhat Police Station along elarset mungset kachesongthu. Ghonta 60 pardet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum Karlitang Rover Ronghang ahem humri dambang ave. Kedamtang Bhomkuru arni kangsam porphai 7 ra achitim alom jontu angthin kedo pangchek chekche atum Rover Ronghang aphan apran armut tekangdet aphi ta police atum kiri kenep thekthedet ajok kachesong amede Duarbagori lapen Bokakhat alom ta hur chodut anpinlo. Kachesong kedengcheng arni law and order atum nithom anbak apor nangpitha pu atengsi kachesong ingtonkoklo, bonta pini niphli kechok arni puthot armu chepengthusi kachesong dengthulo. Laso ahut Bokakhat along Tribal Activity Pranab Doley ta kachesong along ardi pidunsi CM Himanta Biswa Sarma lapen CEM Tuliram Ronghang aphan pinrempon. Pini jok ta kachesong ahir dojot theklongsi Golaghat SP nangsun pen rat aphan lamchak pitekanglo. Bangso ahut nelitum bangphli anbak tebok tere amonit aphan kenepji aphan chesik dinglo. Lapen apar kaprek kacherapdun dothulang thai, lasi nelitum aphan alomso apor nangpithutha pusi choningrithun. Jongsi nep ingnang thekthe binong pulo tangte nelitum kevangji Urmi arni pen indefinite strike padoji pusi rat atum chepaklangpo. Duarbagori pen Dorsing Tokbi report, TK News. Nangli ke Rover Ronghang achor iklo. Oh, kalanglo. Tangte nangphan ko pini arni nangtum aphan report longlo ma lason, postmortem report lapen labangso Karlitang alangliphan kepachi atum aphan. Pini arni an sitame longlelang. Pini pen nithom an kechoklo ladak thana atum nelitum aphan nangchaklo, nithom nangji pulo mati. Lasi nithom an choklo sitame pini arni an sitame jo kepachi amonit aphan an tame nanglongpi thekthelang, lasi dong pini longvek nangpo, laso amonit ako kelong nangpachi pivek lo, pachi pivek lo, laso amonit aphan komat sita pachi pi ma lang, pachi pivek ta lapen longvek nang. Nelitum ke lalo lapen neli ke lang achesong. Arleng non pen ason non komat sita pachi pi ma laphan pachi pivek nangpo, lalo neli amen ke. Pini arni an sitame jo thana pen sitame report nelitum aphan 15 days an nangji pu, pini an sitame nelitum aphan report, nelitum aphan postmortem report sitame longlelang. Lasi nelitum aphan prapjin ma laso report balas raut. Lapen la komat si kepachi ma lapen la pachi pivek, lapen aphan longvek oi. Dang jok si longvek pute ladak police ta nangne, Assam police ta nangne, forest ta nangne, nelitum aphan ajat ta nangne. Ne ma sor ke meeting kedo nasi hem kachevang. tame si kithi komatsi pathi ma lasi. Komatsi nangpathipi ma la nangripi vang Karbi Anglong atum Autonomous Council pini arni anta kopisi kangsamrilo. Pini arni anta kopisi kedo ajoilo. Ne sopo ta bi-ek lang neke ningkan kethom pen lang koson ne chalanapo. Ne sopo ta bi-ek lang. Nephan pini arni anta nephan tang kira ba bilo ba. Lasi CEM Tuliram Ronghang nang kopi apotsi nangkangsamrilo. Lasi nangvang ala dan dengan chisong along patledun ra. La komatsi kepathi ma laphan netum aphan nangpalongpi vang ala pen. Phasi nangpipi vang oi. Netum aphan ningduk ning-oi nangkepator. Lason netum aphan. Laso apotsi ningkan ni ai lagi lapen ningkan longvek nangpo nangpathi pi vang oi. Phasi pi vang oi. Chon ne cham oi. An lon lam ke.